ya. Hah? Lu apa kenapa? Kenapa di off? Windows. Nah, kayak Windows. Iya makanya nggak apa coba. Beda jatuhnya ya. Nggak coba setting. Udah coba. Kurang ya? Miring ya? Coba dulu setting dulu lagi aja deh. Ada yang masih nangkep. Ada yang masih mau. Gue sih. Mau apanya? Enggak kok, bagus kok ini. Tadi dulu terusin aja. Ah ininya udah kosong. Cepet dulu.